Gema takbir Idul Adha mengalun syahdu, membawa kedamaian dan menyentuh kalbu. Di hari yang mulia ini, keikhlasan dan pengorbanan menjadi teladan utama bagi kita semua. Mengiringi datangnya hari raya, kami sekeluarga dengan segala kerendahan hati memohon maaf lahir dan batin atas segala khilaf, salah kata maupun perbuatan yang kurang berkenan. Taqabbalallahu minna wa minkum. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima ibadah, doa dan kurban kita semua serta melimpahkan berkahnya kita sekeluarga. Selamat Hari Raya Idul Adha 10 Zulhijjah untuk umat muslim semua dimanapun berada. Best, pardon.